Hello dolo, anh hay làm sang phiếu anh ketal blog ko hanggang sang ketal suari pai megi sala jongo megi sana musungo hanai suari sawang ka ba ano pai jak tong ka ba no kan ki sai tong la kita kisa sana no ka mos deng botong ko mos deng megi sapuli sai tong ayong ke nong nang hanai sana musungo an channel ketal hangke subscribe khai di tai like share comment khanya bota pok di yang suari ke satu tu yang tam yang sawi muni di tu no sab semayang kan ngapur no bin korang kanari mah komata perang amu somai mobile tikok sai campur video kayu kau korang paliat yang amu nung kan kia so di tanda wang bai kau bungku di dalam casu mansu ya kota kelayo hinggi tabung ke phung khang ke phung go wasin no phung asir siri se watte wa mani marang kha mati mama tui busu ko khanagi anggo nok unguluk digi sidu norok lele ta patarok ni tongma no leta pata angjang no yang go bolong mani sing ka ba ngi yang digi sinok unguluk digi se thaisu khon ke ba thaisu da karai ni neng hema sang thaisu kalai ma khorang khana wi ta ngai ko thaisa karai ja ngi thaisu khosana ni phaimani tui kalai manuk tong ka ba ki sa hin deu khai tong ta tui se bom thang jau ka si no ruta wa tui pura hopung sabung wai tong ka hangke nok ruk sukwa thang bayan ai ki sa sa phaima bai che nai di busuk tui ko tong kan juta bom ma rabu juta pa tabung ni si tara sukka phataro yang kam khai pura ko ka utang yang digi to ni do yang fildaro tui dama digi hin ka juta ni to ni du sa ama hả sao mà em nhưng biết là nhớ được bà tì ơ đi à đi à riêng biết là nhá riêng có à sẽ biết là nhá nè bà tì ơ sẽ biết là nhá riêng biết là nhá mà nó cảm thấy bút được không ni cancel style to kelasnya mama amu ya bab sisa mana cap nok la tiku plung jauh kah tikla mama tikla jauh kah wati bang kah mana kah tiku plung jauh kah yang kiri mama Kerang kiri wa, kiri, noka gurung kagak serap ke bagu bo, oh, jamu ke? Kan celenya mama sukung nai betabu iko ya ko ni tam ko sia makol mukti ko bulung nah lah kabung ke madere ya ni ya ini makol punuk lah ta semakol mukti ko bulung ni sia ni denganทำจิกามาเลยหมูเรามุสุกลงเนาะมันว่าแต่เช็คตามก็คนนั่งขนาดบ่แล้วตาป้าตาไข่ไปยัยอาสมัครนี่มาทำไมชื่อตีจะกินเอาบุตรยังเสียมีบางไหนนะเราไม่สุดเลยโอ้ก็ต้องมาชูโอ้ยฉันน่าระวังสุดต้องมาหนูตามน่ามันที่จะหุยพนุกต้องการให้น่าก็มุสุขาไปเสียบุระน่าก็จะว่าตัวบุระหัวไว้จงดู
hingke cherai bwsabo mama bo keng utaka bo bereng himo nokhor gurung hingke bo kirijak bo hingke ba ayang tok bo chewng pung tongbai khe ta tok sarok tong hingke tok hingke tok rok phano nugui tongo siwano hwnkheno tok choma digi twlangui yang o dogo soikalang thangjakgo omo se musuk pura mangmak bwsa gwnang rok kwbangma no hapjak 4ta tei 5 jona hapjak mane 5ta hapjak ta musuk bwsa gwnang bai bwsa kwrwi bai hapjak hapui waisa no swtui baiui oko mama ni sapan rok khiklai baiui light rok khiklai baiui torch kaisa tongo amo tui o khiklai bai se pura hingke nugui rwkha ta musuk no hingke yang o rifrwi tongse yang tok choma dige hapui se eko khiui se nahala okorok kasla rok no takari rok joto bottle o khiklai baiui ah jaga thapa bo tongmula thapa no tamjani swlagui se hingke ang bo saichung khono japmaliya kabui se ma tongsiyo yang cherai bwsabo gwnang kha ang tamokhe sap khaisina ba pura jolimani yang watui hangkale nogoi mangkhomu taisa chakhumu ta hingke watui ho hingke cherai bwsano bo bini je bwrui yaphano rwsirwi thokliya hingke bini je bo watui ni thui tongkha ta dipori si hingke ba mwtui thang tongkha bono bo ringmani hingke basui o makulung kwrwi ba makulung no call khai se bobo watui temtem no phaijak kahele ano help khai khe tamani bini kwkui no naphaikhe ready ano musuk rok swtui gansa khe bobo tlang thangbai khe mama no hingke purun kwtui kaisa ni basui kusu ta hingke amo rok phai rwpai khe basui so hingke basui no o musiki rok no khibi bai khe je musiki rok no ta hingke yang o carpet bojak digi nahala pura kaphik baiui chikha gui rwbai khe o jaga rogo musuk kwbangma hingke ba o carpet bwswk bono musuk kwbangma bai kaphikjagui yang o carpet se bojak hingke ba pura swtui waisa no sofa tola rogo pura habai se ta swtui makni rokle swtui gena mak thamogo hingke musuk ni swtui rok to baine diba musuk swtui rok kwbangma waisa no swtui se dol dol hingke tamo oko wngkha hinui torch thoknai bola pura musuk swtui se chaksa changui tongkha waisa no mwnama to ta saiside asukhe mwnamkha hingke bo nwng kam no muchungkolak diba musuk rok bai mtike swtui jagui nog bisingo hingke amo kabui tongkha hingke basui faikhe ano amtike kapsi oko kapna nai tongmo nukha hingke kapjak nukha hingke bobo ah musiki rok no waisa no khibi bai khe basui hingke ayang musiki digi hingke yango phat ma hukata sar bai se ma hugra sio puila mwnamani ta saisidi tongmaliya puro mwnam suko dol dol suka puila bosta bai hui paigraui se sar bai khe huui se tai waisa ang o comfort rok bai rwui ma huisio asukhe mwnamkha tai sana hamliyo watui jora rogo samtike swtuijaka hingke bwswkhe joli naila sar bo packet kotorma oko ree rok suna naini diba cherai gwnang khe swtui o kuhung hingke ba suna nango amtui hinui sar kotor jata kotorma jat hingke babu suko nana oyamse ambo fatar toni rwkha ta babu bo hingke fatar ni chawi oko asuk agi rogo oko mani bini doga phiyokjak hingke taisa watui hingke ba habai bai khe ta bathakna jaga kwrwi kha haphano doga sojak se bobo haike ang doga sojak phano haino sowui simi rwjak ta yang digi sojak hingke ang ayang thang tongkha hingke ba tok choma digi asuk ni chaya hingke ba sar bo sabului chamano hinui uansukjak hwnnw sar bo chakha sapan bo chakha tai sana hamliya pura saklai bai sar rok bo hingke ba yang cherai kwrwi hingke tako omo cherai bo gwnang hingke watui hingke ba begal muchok suka ta hingke tai sana hamliya asuk kosto wngkha ma huka yang watui ho howai tongo cherai bwsano bo khaiching ongo bini bai twlangui thangjaka mama hingke khaiching tongkha bo taisa nokhor gurung hingke kirijago do cherai bwsa bo yang ano video khlai tongnai hingke to basini bwsasi oko ta baba bihan ta okora bo hingke okora ba hingke bono camera khaidi hinui.
khlainga kata ang ta tui muso khamaro kun phonong ang am te rok phano honi mano haya an lifestyle video singka ba ang nong nei gom kisame samte ko mano share khayo haita ke sar ba hingko tang ta bu hui pai gira kha ko kom for ba je ma hosinai bo aska monam kha tai sana sa hamyo gauri rok bo ma su pai sinai jotono ri rok bo ponto somodom rok mane boro amte musu ko rok to je kono mani rok kisa modom suma hege nai di ba angka ba bong bu rong ni puro nang bai amo joto se ma su bai sinai satung tung bang je su sinai ta wate yo to bai su sinai bangka te je bejuang sinai su posta cũng tay sản phẩm này sẽ jolly khang apurwa am se dinang cho jolly khona ni ma han sẽ jolly shuka mobile tam ni message pai re ka sẽ jolly shuka tay sana sa ham yo ma sẽ tham ji ko ka ka han no ka ma tham sung tong su sar bo be ba ka sa ba ke rai ko ka kon ko bai ko ri ka sar pe ke tha sa pura ko to ma sa ke ba ja ayang bazi bo khairok jagui danu ke gas bo pai thangka do gas bo pai ja gange ba wa bo ate yang se ta sana sa hamni yo borok kri mani borok okra kri himane asaka problem go je manjang nai bo si siu je tong nai manjang nai amorong no siu buki tamase bara busa ganang hai busrai gena khlaimaya am timang sawo ni hinana omti ya busu kosto borok okra kri ani nogole ke busu kri nyai ang bai an busai simi si bam nai kan busai bu dogano thangong kan ke nai oko nai ni kirita ang bai mang se tong nani yak sai chuma ba mui tong nai no ko tong nai ke ang ma mui rok bo phungko no kabang kha songi mana wa se sabung ni bus khlai nyai ke wa se sarek se songi jabo nai ko tiponi banta songi mana ro phungko no bo dogano thangye sa kang ke ba yang ba se ano khairok jagui nai mai songoi tongkha bo no ano mai rok songoi kalang sinani nai ke mui hingke to kang rong ba lok baja khai kalang na po ba no ano ma haino ko bo khairok jagui tongti ka ke hambai ba se nyobo ano no khaimba gi tang ke ang tabuk to boy sobo se khai tongo afro ni khorang rok nong khis khana le ang as ke tension nong kha kuno mo sawoi si lap kari ke pura jolly mani yang ka habu ke ba ta ka jolly ya di ba yang go habu ne ri ma se te kha di gi se habu khiwi ri jau ka ke ba wa de sek rong ngam ti ke mo su ro habu se de ja ka ke ba jolly ya da no ko talo ka hap dong ayo do mo su ro ne ang no ko talo su ke to ni ya bong no ku si mali ya ska ten chon ka bu na thang dong ka boro nai bai jo mo ra ngo no ko khinai ro inki an video ngorong mathang sinai an video belai slogui thangka video bara ka khanya ningkang ke logui mang thango inki next video hain ro de samalai puna je an video nai tong nai rong no paithuk joro nai ni rong no jotono na hampai please subscribe khai de di an video no